إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ХӀара Ӏабдулла бин Ӏабдул-Ӏазиз Ӏанкъари бохуш шайхо яздина жайна ду хӀара. الاحتفال بمولد النبوي بين المانعين والمستحسنين دراسة عقدية مقارنة аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина де даздара, иза мегаш дац аьллачарна юккъахь а, иза даздара дика ду аьлла болчарна юккъахь а, цуьнах лаьцна дуьйцуш, магадинчара мича хӀуманна магадина, ца мега бохучара мича хӀуманна ца магадина, мичара хьадаьлла ду иза, маца дуьйна доладелла ду иза. ТӀаккха иза вайна, цуьнан и хьадалар вайна хиъча, и маца юкъадаьлла ду вайна хиъча, тӀаккха хӀума атта хуьлу довза, хӀуманна тӀаьхьакхиа. Цундела цхьанне агӀора дегабаам боцуша хӀума ду-кх иза. ХӀунда аьлча кху тӀе цо и мега бохучара далош долуш долу къамел хьахьахдо цо, цул тӀаьхьа царна, и мега бохуш болчарна дуьхьала иза шениг даладо цо, иза мегаш дац аьллачениг даладо цо. Иштта. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيد ولد آدم أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فإن مسألة الاحتفال بمولد النبوي مسألة قد تناولها أهل العلم المتأخرون. Бакъдолуша, и масъалата, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздар бохуш долуш долу хӀума, иза дийцина хьуна, иза хьаэцна ду хьуна тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу Ӏеламчу наха, цу хьокъехь жайнаш яздина, цу хьокъехь фатваш елла, цхьаболчара доцца хьахдина, цхьаболчара кӀорггера деха дийцина. ТӀаккха и вопроса, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздар бохуш долу вопроса лаьтташ ду, къийсалуш берш, къийса а луша, шегахьа мунакъаша хуьлуш. ТӀаккха иштта иза долу дела, и вопрос сих-сиха хӀора шарахь а къаьсттина, РабиӀул-Аввал баттахь Пайхамар вина бутт бу олий, цу батта чохь юха-юха а карладолуш долу дела. ТӀаккха цундела хьахдеш ду ша иза боху оцу Ӏабдул-Ӏазиз Ӏанкъариса и вопрос АллахӀ пурбанца, иза дика ду аьллачеран далилаш а, и ца магийна болчара ца мега аьлла болуш болу некъ хьахор бу ша боху цо. Доцца хьахда а хьожуша. ТӀаккха: وسأطرح حكم هذه المسألة من خلال المباحث الثمانية الآتية. И вопроса хӀокху бархӀ талламехь, мабхьаса, бархӀ пунктангахьа билгалбоккхур бу ша и вопрос боху цо, иза и вопросах лаьцна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де даздар мега аьллачеран, ца мега аьллачеран болуш болу цуьнах кхетам. ТӀаккха уггар хьалха, المبحث الأول, дуьххьара болуш болу таллам, цу вопросангахь дуьххьара болуш болу таллам, вай хаттар кхолло: متى ولد نبي الله سيد ولد آدم، صلى الله عليه وسلم؟ Маца дуьнен чу ваьлла ву Делан элча, АллахӀ ваийтина хилла волуш волу элча, и пайхамара маца дуьнен чу ваьлла иза? اختلف أهل العلم رحمه الله في تحديد وقت ولادته. Ӏеламчу нахана юккъахьа къовсам баьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина хилла долуш долу де, и вина хилла йолуш йолу хан билгалъяккхар тӀехь. فالجمهور على أنه في شهر ربيع الأول. Дукха болуш болу Ӏеламчу наха, жумхӀурш олу дукха болу Ӏеламчу наха, шена тӀаьхьа бен кху дуьйна аьлча, иза РабиӀул-Аввал баттахь, РабиӀул-Аввал баттахь дуьнен чу ваьлла ву иза. لكنهم اختلفوا في أي أيام من هذا الشهر ولد. Делахь цул тӀаьхьа церан оцу РабиӀул-Аввал чохь вина аьлла дукха болчеран цу хӀуманна тӀехь бу уьш. Амма цул тӀаьхьа муьлха де ду царах дерг, оцу РабиӀул-Аввал чохь, муьлхачу дийнахь чохь дуьнен чу ваьлла иза аьлла, Къовсам баьлла царна юккъахь. Цхьаболчара шолгӀа РабиӀул-Аввал ду аьлла иза. ШолгӀа РабиӀул-Аввал ду. Цхьаболчара бархӀолгӀа РабиӀул-Аввал ду. Цхьаболчара 10-е число. Цхьаболчара 12-е число. Цхьаболчара 17-е число. Иштта кхин а къамелаш дина цу хьокъехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла долуш долу де билгал дац, я цу хӀуманна тӀехь Ӏеламнехан барт хилла а бац. Иза дуьнен чу ваьлла долуш долу шо билгал даьккхина, иза Ӏамул Фил олуша, оцу Хьабаша олуш болчу наха Макка, КаӀба дохо дагахьа циге тӀом бан бохуш хилла долуш долу Ӏамул Фил олуша шо ду иза, цу шара чохь дуьнен чу ваьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболу Ӏеламчу наха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Рамадан баттахь дуьнен чу ваьлла аьлла цара. Рамадан баттахь ваьлла ву и дуьнен чу аьлла. Делахь а гӀардаьлла дерг дукхахболу Ӏеламчу наха хьахдинарг иза оцу РабиӀул-Аввал бетта шара чохь дуьнен чу ваьлла хилар ду. ТӀаккха цуьнах вайн билгал долу, и Пайхамар дуьнен чу ваьлла болуш болу бутт, цу тӀехь Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилар. И муьлха бутт бу, цу тӀе къовсам баьлла церан, цхьаболчара Рамадан бутт бу аьлла, дукхахболчара, тӀаккха иза РабиӀул-Аввал бу аьлла. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла долуш долу кӀира муьлха кӀира дара, кӀиран чохь муьлха де дара, иза билгалдаьккхина вайна. Иза Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам боцуш долуш долу хӀума ду иза. КӀиран чохь муьлхачу дийнан чохь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла аьлла. ХӀунда аьлча Муслимс дийцина долуш долу хьадисехь Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза ша. Оршот де, понедельник олу-кх, цу дийнахь марха кхобуш хилла Элчано, суннат ду понедельникехь марха кхабар. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, и марха кхабар хӀун ду ахь цу дийнан чохь аьлча, «ذاك يوم ولدت فيه», иза ша дуьнен чу ваьлла де ду аьлла цо. «ويوم بعثت أو أنزل علي فيه». И де ша АллахӀ Дала шена тӀе Къуръан доссийна, я шех пайхамар вина долуш долу де ду иза аьлла, оршот де. Ва цуьнах билгал долу вайна, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вина хилла долуш долу кӀиран чохь муьлха де, муьлха дийнан чохь ша дуьнен чу ваьлла билгалдаьккхина вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал ца баьккхина бутт а ша дуьнен чу ваьлла волуш волу. Цу бетта чохь долуш долу я де а билгал ца даьккхина цо. Первый дуй, второй дуй, 12-й дуй, иза а билгал ца даьккхина вайна. ТӀаккха цхьа а шеко яц хьуна, хӀара шадерг а оцу Ӏабдул-Ӏазиз Ӏанкъари къамел ду хӀара. Вай шадерг а Ӏарбой маттахь ваха доьшуш ца дан, сразу цуьнан маьӀна доккхуш хьадуьйцуш. Цхьа а шеко яц хьуна цу хӀумано бусулба стагана боккха хила болуш болу пайда ло хьуна боху. Яъни хӀун пайда ло, мича хӀумано пайда ло аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу ваьлла долуш долу де муьлхарг ду билгалдаьккхина цо. Число билгал ца даьккхина, де билгалдаьккхина. ТӀаккха иза тергам бара, там болуш ду хьуна тергам бара, иза кӀиран чохь долуш долу дийне. Иза муьлхарг ду хьуна аьлча, понедельник ду. Вайна цхьа а шеко йоцуш вайна хууш дерг хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, понедельникехь дуьнен чу ваьллий хаьа-кх вайна. Оршот дийнахь дуьнен чу ваьллий хаьа вайна, амма вайна хаддам бина ца хаьа иза РабиӀул-Аввал чохь ваьлла, я Рамадан баттахь ваьлла, я кхечу батта чохь ваьлла. Делахь дукхахболчара аьлларг РабиӀул-Аввал бу, ну хадам бина йиш йоцуш долуш долу хӀума ду иза сацам бина. ТӀаккха муххале а цу чохь долуш долу 12-гӀа буьйсанна иза дуьнен чу ваьлла ала, муххале а хадам бан хӀума дац цига. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и понедельник къастийна цо, хӀунда аьлча цуьнца долу дела АллахӀан герга вахар, бусулбачу нахана Ӏибадат цу чохь долу дела. И хӀун дара хьуна аьлча, понедельникехь марха кхабар ду иза, АллахӀана герга воцуш, иза марха кхабар долуш долу Ӏибадат ду иза. И тергам Элчано бинарг, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу понедельникца бу. Иза пайхамар замангара дуьйна хӀокху вай дийне кхаччалц бусулбачу нахана юкъахь довза а девзаш, бусулбачу нахана юкъахь хаа а хууш, иза суннат дуй хууш, иза лардеш, бусулбачу наха хьадеана ду иза оршот дийнахь марха кхабар. Дуккха а бусулба нах шайн сутур хуьлуш цу дийнан чохь марха кхабар, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа бохуш. И дӀадели. Цул тӀаьхьа Олучо ала тарло: فلماذا لم يضبط المسلمون أي يوم من أيام الشهر ولد فيه هذا النبي الكريم؟ Бусулбачу наха хӀунда билгал ца даьккхина теша, и сийлахь хила волуш волу, и лераме хила волуш волу пайхамар дуьнен чу ваьлла долуш долу де, оцу беттанаш чохь долуш долу муьлха число ду, и число билгал хӀунда ца даьккхина теша бусулбачу наха аьлла, хаттар кхолла дар тарло. Цуьнан шина кепара жоп ду хьуна, шина некъаца жоп ду хьуна цуьнан, боху шайхо. الأول أنه لم يرد في تحديد ذلك نص ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما رأيت. Уггар хьалхара дерг, вай элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а къамел деана дац ша дуьнен чу ваьлла долуш долу число хӀара ду аьлла, хьуна вайна ма-гарра дӀадахана долуш долу къамелехь. فلذا عرفنا يوم ولادته من الأسبوع. Цундела вайна хиира элча муьлхачу дийнахь чохь дуьнен чу ваьлла. То есть понедельник, вторник, среда, муьлхарг ду, понедельник ду. Цу дийнахь чохь билгалваьлла хиира вайна. ХӀунда хиира вайна иза? Вайна мичара хиира иза? لأنه صلى الله عليه وسلم حدده وبينه لأمته. ХӀунда аьлча элчано билгал а даьккхина, довза а довзийтина, вахьдиллина дара иза шен умматана цу дийнахь чохь марха кхабар суннат хилар. دون أن يذكر تاريخ اليوم الذي ولد فيه من الشهر. Ша дуьнен чу ваьлла долуш долу число, бутт а элчано хьаха ца бира, ша дуьнен чу ваьлла долуш долу понедельник де хилар, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдира. ТӀаккха الأمر الثاني, шолгӀа болуш болу болх, оцу хаттаран жоп, пайхамар вина де билгал хӀунда ца даьккхина, и де дӀа хӀунда ца яздина бусулбачу наха, и лар хӀунда ца дина аьлла долуш долу хаттаран шолгӀа долуш долу жоп: أن الأمة لم تعلم أن محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي الذي ولد عام الفيل في يوم من أيامه سيكون هو الرحمة المهداة باصطفاء الله عز وجل له. ХӀокху вай умматана хиъна дац, боху цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла долуш долу и шо, и пайхамар хир вуй я АллахӀ Дала хӀокху умматана къинхетам беш, АллахӀ Дала уммат нисдеш, лекха сийлахь волуш волчу АллахӀо харжа а хаьржина, цуьнах пайхамар хир вуй я умматана хууш хилла дац, пайхамар дуьнен чу даьллачу хенахь, иза кхидолуш долу баьрса санна дуьнен чу ваьлла ву иза. ТӀаккха иза пайхамар хир вуй, Дала цунна тӀе аяташ диссош, АллахӀ Дала цунна тӀе вахьйу а доссош хир вуй я, АллахӀ Дала тӀаьххьаллера и пайхамар цуьнах вийр вуй я а, вайна хууш дацара. ولذا ولد صلى الله عليه وسلم ونشأ كغيره من أبناء العرب. Цундела иза дуьнен чу а ваьлла, цундела иза кхиа а кхиъна, кхиболуш болу Ӏарбой бераш санна, кхидолуш долу Ӏарбой бераш санна кхиа а кхиъна, иза дуьнен чу а ваьлла иза. والعرب لم يكونوا يضبطون بالتحديد يوم ولادة الواحد منهم. ТӀаккха Ӏарбошна юккъехь хилла а дац шайн доьзалхо дуьнен чу ваьлча, тахана санна, масала, метрический паспорташ даьхна, хӀокху числохь, хӀокху баттахь чохь дуьнен чу вели, хӀокху день рождения ду сан хӀокху бер бохуша. И число билгалдаккхар хилла дац Ӏарбошна юкъахь, боху цо. ولذا تجدهم كثيرا ما يحددون الولادة بالعام. Цундела хьуна дуккха а карабо хьуна Ӏарбой, и дуьнен чу ваьлла волуш волу, шайн бераш дуьнен чу девлла долуш долу де иза цара цхьана шарца билгалдаьккхина хилар гойту хьуна цара. Масала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Ӏамул фил, фил шарахь, то есть слонаш далош, и Хьабашера, Эфиопера и нах КаӀба дохо бохуш хилла долуш долу шо олуш хилла цара. Масалан, цхьа кхиниг, цхьа событие хилла йолуш йолу шо дуй, оцу шара чохь дуьнен чу даьлла тхан доьзалхо олуш хилла цара, бутт хьахош ца хилла цара, числош хьахош ца хилла. Цара цу наха запомнить йина хилла йолуш йолу, цу шара чохь хилла йолуш йолу событие, цу событие хьокъехь, оцун цӀарах олуш хилла цара. Йом Ӏамул фил, масалан, слонаш даьхкина шо, масалан, олий, кхидерг иштта. Цундела Ӏарбошийн Ӏадат хилла дац берашийн дата рождения яздеш. И хӀунда ду аьлча, и шо билгалдаьккхича атта ду царна. ХӀунда аьлча хӀора шара чохь цхьацца событеш хуьлуш хилла. ХӀара событие хилла йолуш йолу шара чохь аьлча, иза дагадаийта, маца дуьнен чу ваьлла, мелха цунах дӀаяьлла, иза атта долу дела, иза дагадаийта атта долу дела, и де шайна билгалдаккха атта долу дела дина цара иза. ХӀунда аьлча Вайна ма-хаъара, Ӏарбой, дуккха а Ӏарбой, еша а, язъя а хууш хилла бац уьш. Еша а, язда а хууш хилла бац уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم». И ву и АллахӀ, оцу неграмотный болуш болу. То есть неграмотный аьлча кхуза бохуш дерг дац, уьш Ӏовдал хилла бохург дац иза. Уьш язда а, еша а хууш, язда а, еша а хууш ца хилла-кх царна. Цундела уммиюн олу, оцу уммиюнчу, оцу еша а, язда а ца хууш болуш болчу нахана юккъе элча вахийтинарг ву и АллахӀ, царах волуш волу. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара уммат уммия ду хӀара. То есть еша а, язда а ца хууш ду, оха яз ца йо, оха еша а ца йо, оха дагар а ца до аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта хьал ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валаргахь долуш долу хьолан. ТӀаккха тахана йолуш йолу важа календарь а, масалан, Ӏийса пайхамар дуьнен чу ваьллачара тӀера дуьйна ю бохуш ю-кх иза. Иза Ӏийса пайхамар дуьнен чу ваьлла ю бохуш йолу и тарихо, историно юкъаяьккхина йолуш йолу, иза а билггала нийса яц иза. То есть Ӏийса цу хенан чохь дуьнен чу ваьлла аьлла, точно яц иза. Цундела иза вайна хии, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу валар долуш долу де, и муьлха де дара, бутт чохь долуш долу число муьлхарг дара, иза хууш дац, йоккха разногласие ю цу тӀехь. 2-й аьлларш бу, 6-й аьлларш бу, 8-й, 10-й, 12-й, 18-й, кхин а дуккха а аьлла. Цундела именно билггал хӀара де ду аьлла де а дац, бутт чохь а разногласие ю, муьлха бутт бара дуьнен чу ваьлларг аьлла. Бутт РабиӀул-Аввал бу, дукхахболу Ӏелимнаха шена тӀаьхьа берг. ТӀаккха билггала хууш дерг хӀун ду вайна, иза оршот дийнахь, понедельникехь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла хилар ду, иза Элчано ша билгалдаьккхина дела, цу дийнахь чохь марха кхабар суннат ду. Иза цхьаъ ду. То есть Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу вала дата рождения вайна хууш яц билггал. أما وفاة نبي الله فإن التاريخ قد ضبط. Амма Элча дӀакхелхина долуш долу де дуй, иза-м ду вайна билггал хууш. Бусулба наха тарихо вахьа а диллина, кхоччуша лардина, латта а дина, Элча дӀакхелхина хила долуш долу де билгалдаьккхина, маца дара иза, мича меттахь дара иза, цуьнан дӀакхалхар муха хилира, вайна хезна-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда дара иза иштта аьлча, إذ قد علم المسلمون من هو ذاك الماجد الكريم الذي توفي ذلك اليوم. ХӀунда аьлча бусулба нахана хаьара-кх, цу дийнахь чохь дӀакхелхина хила волуш волу, и сийлахь волуш волу, лераме хила волуш волу, дӀакхелхина хила волуш волу пайхамар, и муха адам ду, и муха стаг ву, бусулба нахана хаьара иза. وعلموا كل العلم أي معنى لوفاة صلوات الله تعالى وسلامه عليه. Оцу бусулба нахана хиира-кх билггал долуш долу хаар царна, и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхаргахьа хила болуш болу бала, мел боккха бала бара. Иза-м хаьа вайна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина хила долуш долу хан, иза число билгалдаьккхина ду, лардина а ду Ӏеламчу наха, и боккха бала хила дела кху умматана тӀебеанарг. Иза дуьххьарлера йолуш йолу таллам бара иза. ТӀаккха المبعث الثاني, шолгӀа болуш болу таллам цу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валар, цу хьокъехь, في تحديد اليوم الذي توفي فيه, Элча дӀакхелхина хила долуш долу де билгалдаккхар. Вай эли, Элча дуьнен чу ваьлла долуш долу де билггал вайна хууш дац, тӀаккха и хууш ца хилча, и даздеш болуш болу нах, пайхамар дуьнен чу ваьлла бохуш, и даздеш болуш болчу наха цкъа уггар хьалха пайхамар дуьнен чу ваьлла хила долуш долу де, число, месяц уточнить бан беза. И уточнить дан цаьрга балур бац, хӀунда аьлча йоккха разногласие цу тӀехь йолу дела. ТӀаккха хьуна и хууш ца хилча, муххале а хӀара де ду баха хьа а лаьцна, къестамаш бан йиш яц. Амма и Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина хила долуш долу де, иза лардина, иза бусулба нахана дагахь лаьттина, дагах а кхетта, дицлур дац иза. توفي صلى الله عليه وسلم في يوم لم ينسه الصحابة رضي الله عنهم، ولم تنسه الأمة قط. И де ду иза, Элча дӀакхелхина хила долуш долу, асхьабаша дицдина хила доцуш долу. Я хӀокху уммато цкъа дицдийр доцуш долу де ду-кх иза. وهو يوم 12 من شهر ربيع الأول في العام 11 من هجرته. Иза 12-е число РабиӀул-Аввал баттахьа, 12-е число ду иза, 11-й года элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀиджрат дина хила долуш долу. Элча дӀакхелхина хила долуш долу года, элча дӀакхелхина хила болуш болу бутта, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь дӀаваьлла хила волуш волу число муьлхарг ду, лардина бусулбачу наха. 11-й год по хиджри, месяц РабиӀул-Аввал, 12-е число, элча дӀакхелхина хила долуш долу де ду иза, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولم يصب المسلمين مصيبة كمصيبة وفاة عليه الصلاة والسلام. Бусулбачу нахе кхаьчча бала бацара хьуна. Бусулба нахана оцу кепара боккха бала кхаьчча бацара хьуна, элча дӀакхалхаре санна болуш болу. И элча дӀакхалхар хила бу хьуна хӀокху умматана уггар боккха болуш болу, кхаьчча хила болуш болу бала. فلذا لم ينسوا هذا اليوم. Цундела бусулбачу нахана дицлуш дац хьуна и де. وكانت فاجعة وفاته شديد الوقع عليهم جدا. И элча дӀакхалхар цӀеххьана инзаре чӀогӀа кхаьчча боккха бала бара хьуна иза бусулбачу нахе, доккха де дара хьуна иза царна тӀехӀоьттинарг. Даримис дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصيبته بي فإنها من أعظم المصائب. Нагахь санна шайга цхьаьнга бала кхачахь, Даримис боху, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шуьга нагахь санна цхьаьнга бала кхачахьа, ша дӀакхалхар хила долуш долу хӀума дагадаийташ, и шен баланца ша дӀакхалхар хила болуш болу бала дагабаийташ, баккъала а уггар боккха бала бара хьуна иза ша дӀакхелхинчу хенахьа, уммате кхаьччиг бу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала а боккха бала хила а хилла-кх иза. Сийлахь хила болуш болу асхьабашка бакъ ца далуш, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, валлахӀи, когаш тӀе ира ма ца хӀоттавелла ша, бохуш, уьш боьхна хьийзачу хенахь, пайхамар, хӀан, кхелхина хир вац иза, бохуш, оццул чӀогӀа шайна дукха везаш, цунна хьалхара шайн синош дӀалуш, цунна уллехь хьийзина хила болуш болу пайхамар сахьабаша боьхна хьаьвсина хилла уьш. ЧӀогӀа бакъдалуш ца хилла цаьрга тӀекхаьчна долуш долу де, шайна чӀогӀа дукха везар. И меттехьа Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, меттехь аят дешна-кх цо, Мухьаммад ва ма вацара Делан элча бен, кхиберш санна, лийр волуш аьлла аят дешначу хенахьа, Ӏумарс боху, радияллаху Ӏанху, валлахӀи, и аят дуьххьара хезча санна ма дара шен Къуръан чохь. И Къуръан чуьра Абу Бакарс и аят доьшучу хенахьа, шен дуьххьара доьшуш, дуьххьара хезча долуш санна ма хийтира шена иза аьлла. Иштта боккха бала хилла бусулбачу нахана тӀебегна. И де бусулбачу наха дагахь лаьтташ ду, дицдина а дац. Анас ибн Маликс дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элча дагавогӀуш, элча хьахавеш боху цо: شهدته يوم دخل المدينة فما رأيت يوما قط كان أحسن ولا أضوأ من يوم دخل علينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. И элча Мадинате чувогӀучу хенахь долуш долу де гира шена, валлахӀи, и санна хаза, и санна нуьре, и санна сирла долуш долу де ма ца гинера шена, элча Мадинате тхуна тӀевеанчу хенахь санна. وشهدته يوم موته فما رأيت يوما كان أقبح ولا أظلم من يوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. И элча дӀакхелхина хила долуш долу де, цуьнан тоьшалла деш вара ша, и де а гира шена, валлахӀи, и де санна бодане, и де санна ирча деана де ма ца гира шена, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дӀакхелхина хила волуш волу де санна, боху цо. وبذلك نعلم, цунах вайна хаьа хьуна, وبذلك نعلم أن الاحتفال بمولد النبوي, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар бохуш долу хӀума, يقع في ذلك اليوم, иза цу дийнан чохь дузуш ду хьуна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина хила долуш долу дийнан чохь дузуш ду хьуна ахь пайхамар вазво бохуш лелош долуш долу хӀума. ХӀунда аьлча иза цу чохь велла хилара хаддам бина, шеко йоцуш цу чохь велла ву иза. فأما أن يكون واقعا في يوم ولادته فلا يقدر أحد على الجزم به. Амма и де, и цара даздеш долуш долу де, и вина де ду баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина де ду хӀара баха, хаддам бина йиш йолуш цхьа а вац хьуна. لأنه كما تقدم محل خلاف طويل بين أهل العلم والسير. ХӀунда аьлча Ӏеламчу нахана юккъахьа вай хьаха ма-дарре боккха къовсам болуша, пайхамара дахар дуьйцуш хила болуш болу вуьшта Ӏеламчу нахана юккъахьа боккха къовсам болуш хӀума ду хьуна иза. Иза вайна хууш дац хьуна иза. Амма и дӀакхелхина долуш долу де вайна билггал хууш ду хьуна. والحمد لله رب العالمين.